Réunion, bonjour zot tout. Mi éspèr ke zot tout lé bien zordi sur Réunion 974 Musique avèk Yohan Segatier dan lémisyon Manzé Kréol spésial Résho. Moin lé bien kontan retrouv azot zordi. Zordi nou lé avèk Tonton Eric. Oui, Tonton Eric ki retrouv anou pou fé in ti kari kok a lansièn. Oui, nou sa oir Tonton Eric tout suit, li atann anou. É osi azot, abone azot, mèt in ti j'aime, in ti komantèr, kom dabitid, sur Réunion 974 Musique. Alor, mézami, bonjour azot tout, sak i rokoné amoin, zot lé super, rès azot la mèm. Nou sa komansé, alon oir Tonton Eric avèk son kari kok a lansièn. Sur Manzé Kréol spésial Résho, abone azot sur Réunion 974 Musique. Alé, alon nou ! Alor, koman i lé, Tonton Eric ? Lé la, dousman, ou mèm ? Ah, bin lé la, aswar nou artrouv anou, lot foi nou la vi aou boukané péi. Gro piman. Gro piman. Ah, bin, demoun la bien émé sa, ou koné. É la, aswar nou artrouv anou, sinon sa, kosa i di in pé ? Sinon, santé gramoun. Ah, ou lé bien ? Mé sinon, moin lé bien. Dakor, la, mi oi aou dan la kuizine, la. Ouais. Kosa i prépar pou nou aswar, la ? Aswar, mi fé in kari kok. In kari kok, alor. Bin. Ah, bin, lé bon, in kok. In kok bio. Ah, dakor, sé pou sa mi voi aou la, ou lé antrin prépar lé bone zépis la pou le kok la, alor. Bin, mi prépar lé zépis pou le kok, sé in kok noir soigné par nou mèm. Dakor, é le kok la, gard, la nou fé mayi, nou mont banna sa, la, lé la dan le pasoir, i atann le tour la, alor. Bin, i atann son tour, é apré, bin. Donk la, ou sa prépar, koman ou sa fé sa, ou la ? Bin, nou prépar ali a lansièn mèm. A lansièn. Bin, fé rouzi le viann dabor é apré nou mèt son zépis dedan. Dakor, dakor. Bin la, bon, zépis la, déza, ou la fini prépar le, in pé lay, zoignon. La, ou prépar le zoignon trankil. Bin. É apré, rienk sa mèm, sa mèt dedan le... É apré, nou mèt lé zépis i fo dedan. Ah, ah. É sinon, nou fé in kari tradisionèl. In kari tradisionèl. Bin, mèt pa rien dedan, normal. Dakor. Bin, nou va oir sa dan in instan, alor. La, mi voi ou lé antrin fé le bone zépis. Hein, donk, mi lès aou fé le bone zépis. É apré, kan va démaré, ma ésplik azot kosa ma mèt dedan. Voilà, ma dévoil azot mon sekré. Bin, lé bon, na poin de problèm. Bin, an tou ka, i fé plézir retrouv aou aswar avèk nou sur la chaîne. Moin lé kontan, hein, ou la, koné. Bin oui. A shak foi mi vien la, touzour dan la bone imèr. Bin oui, mèrsi, ah, la, sé sa nou yèm. Mèrsi, bin la. Anvoy touzour azot j'aime, lé gars, oubli pa. Bin oui, oui, abone azot osi. 7-4 Musique, bin, abone azot. Voilà, voilà, voilà. Donk, Eric, bin, mèrsi, mi lès aou. Lé bon, nou retrouv apré, alor. Donk, mi rovien voir aou dan in instan, alor. Lé bon ? Lé bon, pa de problèm. Alé, bin, in ti bonsoir osi. Bin la, kom la nou komans, in ti bonsoir tout la métropol. I gard anou, i anvoy osi dé ti komantèr. Tout le moun, sak i anvoy komantèr pou nou. Mèrsi azot é kontinié konmsa. Bin. Hein, sé la ke sé bon. Voilà. É donk, Eric, bin, swèt azot bienvenu sur 974 Musique. Bienvenu azot tout, bien sir. Lé aboné sirtou. Voilà, voilà, voilà. Abone azot, oubli pa, aboné èk j'aime. Voilà. Eric, alé, nou kontinié. Bin, mi artrouv aou dan in instan, alor. Lé bon, pa de problèm. Alé. Alor, Eric, la, kosa ou néna dan out min, kosa ou sa di anou la ? La, ma fine prépar mon lay èk mon zoignon. Oui. Mi sa mèt ali dan luil sho la. Oui. Voilà, mi vid tout avèk. Dakor. La, ou prépar pou koi la ? Sa, mi sa rousi in pé le grin. Dakor. In ti grin. Ouais. É mi rousi lé zafèr, atansion, i bril tro vit. Oui, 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 oui. Dakor. Donk la, ou fé le grin promié, hein ? Bin, le grin promié. La, le kok lé fé, la, li atann le tour. Apré, la, mi pran le bol, le grin, mi vid dirèk dedan. Ouais. Dakor. Voilà. Moin, i bril pa. Ouais. Dakor. Le bol, la. Avèk le ti pé dolo dedan. I fo mèt dolo tout dedan. Voilà. Oui, alor la, sété pou le grin, la. Mi mèt in ti bransh le tin dedan, la, mi larg dedan koman. Dakor. É avèk in ti pé safran. Dakor. Donk la, ou mèt in pé. É mi mèt in pé safran a lintérièr dedan. Dakor. Pou donn le gou. Dakor, dakor, dakor. Bin, lé bon, alor. Bin oui, safran pou la koulèr. Dakor, la, ou mèt ali. Voilà. É la, mi tourn mon grin. Dakor, é apré ? É apré, nou lès kui koman, nou va fé. Dakor, lé bon. Voilà. Yes. Bin, lé bon, Eric, bin, lé super. É sé in ti grin préparé, trankil, tout demoun i gingn fé sa, ou koné. Bien sir, bien sir. Bin, é apré, kan li la fini bouyi, bin, sra bon é apré, shéri, koman ? Voilà. Bin, lé bon, voilà. Nou artrouv tout de suit, alor. Ouais, alé. Osi vit fé. Voilà, fine ariv avèk le kok, la, bin, la, nou sa ariv avèk le kok, la, voilà, nou sa ashé. Dakor. Sa ashé pou nou fé kui ali. Oui. Sa, lé bio soigné par nou mèm. Oui, oui, oui. É gard bien, sé in kok la kour. Oui. Gard la boté li lé dedan. Ah, sé in zoli kok. Ah oui, ah oui, ah oui. Soigné, trankil, zèrb mayi. Ah, lé bien, lé bio, la. Soigné, zèrb mayi. Donk, aswar, i manz bio, la. Manz bio. Dakor. Kari a lansièn. Oui, donk, ou sa fé sa a lansièn pou nou. Oui, krouté. Dakor. Kari volay. Oui. Ouais, san rien é normal. Dakor, lé bon. La, mi sa ashé, moin. Oui. La, mi komans. Oui. Tir la zèl. Dakor. Mi tir la zèl, mi ash dirèk. Dakor, donk ou koup ali, mi koup ali manièr a lansièn, ouais. Dakor, ouais, ouais, ouais. Konm in vré kari poulé. Ouais. Voilà, nou koup koman. Mèt ali dedan. Mèt ali dan le pasoir, dan le pasoir, mi anlèv lot. Oui. Konm banna la mont anou lontan, koman i tien poul, ouais. Oui, dakor. É nou ash ali parèy. Dakor, dakor. Nou gard le tradision. Oui, le tradision, voilà, nou gard le tradision. Sé sa mèm. É sé sa i pèrmèt anou fé bon repa, le repa kréol, sé le méyèr, hein. Oui, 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 oui. Olié razout la krèm é tout zingrédian dedan. La, mi pran la kuis, mi rouv, ouais, mi koup la hansh tout an mèm tan. Ah, la viann lé bien zoli, hein ? Gard la boté la viann la. Sé soigné, mayi, zèrb. Ah, regardez, in roti dirèk. Ah oui, la kuis. In bébèt roti. Ah oui. Néna pou dé pèrsone, shakinn in ti morso, ah oui, ou konpran ? Ah oui, néna mèm, néna, lé bien zoli, hein. Roti. Lé bien zoli, hein, franshman. Voilà, sé nout kok nou la soigné. Voilà. Voilà, nou sa manz sa, nou. La, ou va koup le dézièm par la. Voilà. Le bon viann, mi rofé le mèm zès. É apré, nou ash ali. Oui. Mé lé vréman zoli, le viann, hein. Ah oui, oui, ah oui. Ti kok péi. Bin, la, koman i lé, mézami, dan le pasoir, le kok, le bon kuis, zoli, hein. La viann tout. La, nou sa pas a laksion. Dakor. Nou sa rouv le kok an dé. Dakor. Voilà. Voilà. La, nou tir la pat. Oui, oui, oui. La pat, sa tir ma pat. Oui. Le zézié, le kou. Dakor. Nou va mèt tout laba. É nou sa ashèv ash le kok an antié. Dakor. La, nou tir lé dé ti zèl la. Sa. Ah bin, aswar, mézami, hein, ton Eric avèk in ti kari kok a lansièn. Ouais, a lansièn. Ah, a lansièn, hein. É kroi amoin, zot va bien aprésié, zot va bien dégusté. Ah oui, ah oui, parske sa sé mon kari préféré, mi koné pa si zot i koné. Si, pou lé, non, la shèn, mi koné pa si banna i rapèl, lé dési la vidéo, la, ankor la, pou lé non la shèn, la, bin, ton Eric la fé, té fé d'boi. Ton kari volay. Voilà, té, la, mi ashèv ashé. Oui. Lé morso, le blan d'poulé, konm banna i di. Oui. É apré, Nou va konplèt ali apré. Dakor, donk ou mèt tout la dan lo ti pasoir. La, mi tir lo morso la. Ouais. Sé lo blan poulé, sa, banna i apèl avèk sa. Mèm banna i fé lo blan poulé, i fé frir. Ou mèt in ti pé d'sèl, poiv. Ouais. Tranp ali dan in ti pé luil, lo morso, lo blan poulé la. In ti éskalop, i resanm. Oui, sa mèm, mèm. Ou manz sa frit. Ah. Danzéré. Ah oui. Bon ti sos sitron a koté. Ah. Ah oui, i rofé la boush. Ah. Ah oui. Ah, ou la vi, Eric, lo pasoir i komans i ranpli, lo pasoir, hein ? Ah, konmsa, i vo de lor. Ah. Ah oui. Ah oui, bin oui. Manzé, tout lé bon. Ah, ah, ou la vi, é li vo de lor, la grosèr, lo kok i lé la. Ah. Ah oui, la, i vo la pèn ashté in kok. Ah oui, gard koman i lé la. Lé zoli, vréman, hein. La, mi sa fé lo lo dékoup. Lo dékoup. Ouais. É apré, kan nou ariv pou pas a laksion, la, lé bon, lé bon. Nou va relans lafèr. Ma ni oir talèr, alor. Bin, lé bon. Lé bon. Alé. Lo ashaz la fini. La, ou la fini ashé, la ? Bin, la, mi rins, sa i lé. Donk la, ou rins, ouais. Ouais, mé mi tir, mé in ti pé lo san, la, mi tir. Ouais. É apré, bon, mi lès dégouté in pé. Oui. Koman i fé pa dolo dan lo marmit. Ouais, dakor. É apré, nou fé frir. Apré, i komans apré. Apré, nou fé frir, ouais. Dakor, dakor, dakor. Prépar ali. Dakor. Ah, in zoli ti pasoir, la. Ah. Hein, Étienne ? Sa. Zoli, sa, kari volay la, té. Ah, lé zoli, vréman. Sé in bébèt kari volay, sa. Ah oui, ankor, sa prépar sa a lansièn. Sa lé bio. Sa prépar sa a lansièn. Sé soigné avèk maï, zèrb. Ah, dakor. Donk, i manz pa ninport koi, sa pa pou labatoir laba, sa. Ah, oui. Sa la, soigné dovan out port, dovan nout port. Oui, lé vré, lé vré, lé vré. Ah, nou, nou koné koi i manzé, nou manz pa ninport koi. Voilà, lé vré. Pa tout zafèr magazin, la, nou, lé bon, indistriyèl, pa tro, pa tro sa, sa. Eh bin. Nou la anpoizoné. Oui, lé vré, lé vré. Tandi ke la, nou manz bio, gard bien. Bin, lé vré. Ann mi ay. Aswar, nou sa dégiz sa, nou alé, atansion, hein. 974, j'aime. Ah oui. Oubli pa lé zaboné, hein. Bin, mèt in ti j'aime, abone azot. Abone azot, oubli pa sa, hein. Voilà. Kari volay aswar, hein. Gard bien. Ah, domoun la boush fé dolo la, té, ah oui, la pankor, la pankor komansé. Bann bougay danzéré, fé kari volay isi, isi. Hein. Bin, lé bon, Eric, alor. Dan in ti instan, alor. Lès ali gouté. Nou lès ali dégouté in pé, apré, nou fé frir ali, nou rouzi ali. Lé bon, ok. Avèk sos zépis dedan, lé bon. Lé bon, alor. Alé. Bin, ouais. La, ou koné koman sa fé, ouais ? Non, kosa sa fé ? La, la, in ti morso lo gra, koman, gard. Oui, lo gra. Bin, mi lès ali fonn dan lo marmit, koman, mi la gard dedan, koman. É li va fé luil. Donk, dakor. La, li va fé in pé luil. Oui. Si i fo, mi razout in ti pé avèk. Mé sa, sé luil normal, lo gra di poulé. Fé kui ali avèk, i donn méyèr gou. Dakor, donk la, ou la mèt ali dedan laba. É la, lé vré, lo luil i komans arivé. Bin ouais. Ou la vi ? Si ou lavé dé, troi morso an plis, bin, noré pa nésésèr mèt luil, ouais. Ouais, dakor, lé vré, hein, mézami, regard koman i lé. La, ou voi, lo luil, i fonn, voilà. Lo gra, i fonn dan lo marmit. Voilà, bin, i fé luil. Ok. Bin, lé top sa, Eric. Bin. É apré, ou razout lo rès. É apré, nou fé frir lo poulé avèk in ti pé luil, si i mank in ti pé, ouais. Dakor. Konpran ? Bin, lé bon, laba, i frit touzour, i antan, hein. Bin, i krak. Ah. Bin, lé bon, alor, lé bon. La, mi sa pas a laksion. La, ou mèt ali tout suit ? Bin, mi razout in ti pé luil dedan, parske i mank in ti pé, ouais. Oui. Voilà, mi razout in ti pé, pa tro. Dakor, la, ou mèt luil in ti pé pou konplémant ali. Voilà. La, déza, ékout, ékout. Oui, i antan, i antan, i antan. La, mi pran mon kuiyèr. Ouais. Donk, nou mèt partou laba. Voilà. Ah ouais, sé bien, hein. Ah, mi mèt mon poulé dedan, par morso. Dakor. La, li la fé bien, li fé bien laba. Voilà. Li shant bien, nou di, nou. Nou trap morso par morso, nou mèt dedan. Dakor. Nou lès frir. Nou lès frir laba. Bin, nou lès frir. Ouais. É apré, nou fé lo kari apré. Dakor. La, nou rouzi la viann. Dakor. Ok, ok. Rouzi natirèlman, san siav, san rien. Dakor, dakor. Mèt pa siav, mèt pa rien. Ouais, ouais, ouais. La, nou fé kui normalman. Dakor. Normal. Ok, ok, dakor. Voilà. Donk, nou rouzi in pé. Dakor. Donk la, ou mèt ali par pé, fé mézir. Ouais, nou fé kui ali pé par pé. Dakor. É apré, nou fé lo kari apré. Bin, lé bon. Bin. Lé bon, lé bon. La, i antann bien, la. Ah oui, lo marmit i shant. Ah oui. Sé sa, lé zoli, hein, lé zoli, lé zoli osi dedan, hein. Ah oui. Voilà, nout kari kok. Bin, lé bon. I démar lo shantié, nou, la. Voilà, ah, i san bon déza, té. Ah oui, hein ? Bonne dégustation. Ah oui. Ah oui. San ali déza, la. Ah oui, san ali. É nou sa bien manzé, nou, hein. Ah oui. Lé zinvité osi i atann kari volay la, ou konpran ? Oui, bin oui, talèr. Mi èspèr zot va aprésié talèr kan zot va arivé. Ah, va aprésié sa. Ah oui, mi koné. Va aprésié sa. Sirtou kan sé tonton i fé kui, bin oui, fé kui lo diné, lo bon. Oui, bien sir. Lo gars na lo koudmin. Bin oui, bin mèrsi aou d'ayèr d'èt la, hein. Ah oui, amoin mi romèrsi aou a shak foi mi vien si la shèn la. Ah oui, néna touzour de bonne konèksion. Oui, bin mèrsi aou. Lé zaboné i suiv bien. Oui, ou la vi. Ah oui, banna i vèy aou bien. Eh, oubli pa lé zaboné, j'aime, 974 Musique. Ah, bin. Bin. Oubli pa sa. Bin. Abone azot vit fé. Bin oui, mé zot i gard tout lé zémision de kuizine. Bin oui, mèrsi. Suiv in pé tonton an dirèk. Bin. Alé, nou artrouv. Alé. Kan lo kari volay sra fini, na mont azot. Mé bon. Alé, à plus. Eric, la, astèr la, fine ariv avèk lé zépis. Parske la, nou prépar lé zépis, voilà, parske lo poulé lé antrin de frir laba. Voilà, donk la, nou va avèk lo tin, té la. La, ma mèt dé ti bransh lo tin. Oui. La, mi sa plis mon zoignon. Dakor. Mi plis dé zoignon. Ah, bon, na zinzanm, na tout la, alor. Ouais, mèt in ti pé de zinzanm. Ah, bin, donk la, atann, Eric, pou in kari kok a lansièn, hein. Ah. Bin, kosa i fo égzaktoman an zépis la, konm nou voi ? Lo tin. Ouais. Lo tin, zoignon. Oui. Ah, lo tin, zoignon, la, néna in bout zinzanm é in pé safran. In bout zinzanm é in pé safran. In pé safran. Dakor. Voilà. É donk sa, i fo aou pou fé in bon ti kari a lansièn. Fé in bon ti kari a lansièn, na pa bezoin plis ke sa. Dakor. É ou lès bien, bien krouté, ou va voir, ou nora in bébèt kari poulé. Dakor, dakor. Bin. Donk la, ou lé antrin prépar la, mi prépar lé zépis pou moin mèt dan lo kari poulé. Parske la, lé zafèr lé antrin frit laba. Ouais. É la, mi sa plis lo lay. Dakor. Apré, ma krazé, mèt sèl, lay, in ti bout zinzanm. Dakor. Pou donn lo gou. Ok, dakor. Bin. Donk, bin, an mèm tan osi, bin, nou pas in ti bonsoir, konm dabitid, nou fé, bann zaboné. Sèt lé aboné i vien arivé, i dékouv anou, bin, bienvenu azot sur la chaîne. Bienvenu azot. Épi, bin, aswar, nou na tonton Eric, hein, tonton Eric avèk nou. É tonton Eric i prépar pou nou in ti kari poulé a lansièn, hein. Bin, sé sa, a lansièn, bin, voilà. Poulé bio. Ah, bin voilà, égzaktoman. Bio. Sé pa poulé indistriyèl, sa. Ah oui. Sa, nou lé pa sé Disman, nou, la. Oui. Nou lé si 974 Musique. Musique, bin. J'aime, oubli pa. Ah oui, ah oui. Oubli pa lé zaboné. Nou yèm azot. Bin oui, oui. Nou mont azot bon zémisyon. Bin, oubli pa nou. Bin, bon, Eric, bin, mi lès aou fini sa. É ni artrouv talèr, alor. Lé bon, ok. Lé bon, alé. Alé, a plis. Eric, bin la ou la poz fé lay la. Mi tir le zèrm, mi anlèv le zèrm parske dan le lay, voilà, si i lès le zèrm dedan, na in gou amèr. Dakor. Donk la, donk, mi anlèv ali. Ouais. É apré, nou va mèt ali dan pilon avèk in pé de sèl. Dakor. É toultan ou tir alor ? Oui, toultan mi tir. Mé ali, i fos le gou. Ah bon ? Bin oui, bin li lé amèr, bin sa sé in zèrm. Sé mon pa sa. Dakor, dakor. Bin. É néna moun mi oi i pil sa tout avèk. Apré sa mèm li trouv son kari néna in mové gou apré, ouais. Ah. In pé amèr. Dakor. Donk pou pa le kari lé amèr, i fo anlèv le zèrm. Dakor, dakor, dakor. Voilà. Donk la, mi voi le ti barkèt tèr la pou zépis lé pré. Bin. É la, le poulé la, le poulé lé la, antrin frir la. Ah, lé zoli, té, lé zoli, lé zoli, hein. Ah, lé zoli. Épi lé bien doré, lé bien fé, hein, lé bien frit osi, hein. Lé bien fri, lé préparé avèk amour, sa. Bin, nou voi ali, bin, nou voi, pa bin, domoun ninport koi, ouais. Voilà. Fé in afèr ke ou yèm. É lé gars, éséy pa kopié, zot i gingn pa fé sa, zot. Bin oui. É obsèrvé, gardé. Bin, ma fine donn le resèt. Mé égzaktoman parèy, le boug la, zot i gingn pa fé. Oui, sa lé sir, sa, shakinn na son manièr. Bin. Donk voilà, rogard le barkèt la. La ou sa mèt ali tout de suit, ou la, kosa sa fé la ? Non, mi atann in instan, mi ash, mi sa ash mon zoignon, ouais, mi pil mon lay, mon sèl, mon zinzanm. Mé lé bon. É apré, kan mi mèt lé zépis, ma... Lé bon, lé bon, nani, ouais, ou inkièt pa, nou lé la mèm. Alé. Alor, Eric, la, kosa i ariv la, astèr ? La, mi mèt son lay èk son zoignon dedan. Dakor. Dakor, dakor. Alé, ti kari poulé a l'ansièn pou Eric aswar. Donk la, kosa ou la mèt la ? Le lay ? Lay, zinzanm, zoignon. Dakor, la, le lay, zinzanm, zoignon. Apré, mi tourn in pé. Dakor. Alé, tourné, tourné. Ah, ou san lodèr la, koman i lèv la ? Ah oui, in bèl parfin. Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui. Mèm la di, talèr. Si, si, lé zoli, hein, mézami. Lodèr lé la, lodèr lé la mèm, hein. Ah oui. É la, le tin lété la, toi, Eric, hein ? Oui. La, sa i mijot in ti pé. Dakor. Apré, ma mèt son bransh le tin dedan, hein, le tan le zoignon, le lay, karaméliz in pé, ouais. Oui. Donk, ou mèt ali apré ? Ouais, ouais. Bin, lé bon. Apré. Ok. Ah bin, an tou ka, lé zoli, lé zoli. É i san bon, hein ? Ouais. Ah oui, fransman, la, nou sa bien dégisté talèr, hein ? Ah oui, mi éspèr ke zot va bien aprésié mon kari poulé. Ah oui, nou sa bien manzé talèr, la. Ah oui, la ankor, néna in ti grin a koté, in gro poi. Ouais. Avèk sa la, si i aprési pa, i aprésira pi. Ah oui. Ah, zot, si kan zot va dékouvèr zot zafèr, zot va oir, zot va di zot mèm, té, sé in bébèt kari volay, sa. Bin, ah oui, lé vré, hein, gars la. Ah, lé zoli, hein. Lé zoli, lé zoli, lé zoli. Bon, Eric, bin, mi lès aou ashèv tourn ali. Bin. É le tin la, ou mèt tout de suit, la ? Oui, mi sa mèt ali, moin. Ah, bin, nou gard aou, nou ashèv atann. Alé, mi mèt mon bransh le tin dedan. Dakor, voilà, mézami, an dirèk, la. An dirèk dedan. Dakor. Lodèr i mont bien, mi fors in ti pé de fé. Dakor. La, mi mèt son tin dedan. Ouais. Mi tourn. Dakor, dakor. Mi tourn bien konm i fo. Bon. Mi lès son zoignon kui in pé. Ouais. Voilà. Konmsa. Dakor. Donk la, ou lès tout fonn, fonn in ti pé. Bin. Dakor, konmsa. É apré, mi mèt son safran isi. Dakor. La, ou mèt ali tout de suit, alor ? Oui, mi mèt ali dirèk. Voilà, mézami, la, nou mèt le safran. An dirèk. Ton Eric i mèt ali la, le kari poulé a l'ansièn, ton Eric. Alé, mèt ali. La, gardé, mi pran in ti pé safran. Oui. Voilà. Koman ? Voilà. Dakor. Voilà. Dakor, dakor, dakor. Mèt sa, nou tourn. Ouais. Dakor, li sanz koulèr la, in ? Voilà, li sanz koulèr. Son parfin, in. Ah oui, ah oui. Ah ouais, fo pa plis, sé, i va dir, in. Ah oui. Voilà. Gard lo kari volay. Donk, ma mont azot, ma mont banna sa de pli pré, alor. Oui, mont azot de pli pré. Alé. La nou I razout in ti grin dolo dedan. Ah, ou sa mèt dolo dedan, astèr ? Oui, pou fé kui lo poulé. Dakor. Donk la, ou mèt dolo. É apré, ou lès ali kui èk son tan. Kui èk son tan. La, son lo lé dedan, la. Bin. Dakor. Voilà. Té, i san bon, i san bon, i san bon, té. Ouais, kan talèr ou va manzé, ou va di, té, tonton, sé danzéré kari volay, sa. Ah oui, bin apré, sa, sé mon kari préféré. Spèktatèr, youtubèr, tout sak i rogard la, anvoy zot j'aime, zot. Oui. Zot pé invit amoin osi, mi gingn fé kui pou zot osi, in. Bin oui. Oubli pa lé zaboné, in, j'aime 974 Musique. Ri. Ah oui, résho, spésial résho. Spésial résho. Voilà, Manzé Kréol. Prézanté par tonton Eric. Oubli pa. Donk la, ou romèt dolo ankor la. Bin, in ti pé dolo pou fé kui. Dakor, dakor. Ah bon. Donk la, lé parti. Bin, lé bon, nou arvien in instan, nou kouv ali, nou voi talèr koman i lé. Bon. Tourn ali in pé avan. Ouais, tourn, tourn. Bin, moin, mi arvien talèr pou oir koman li lé talèr kan la fini. Bon. Lé bon, alor. Alor, Eric, bin, mi romèrsi aou aswar, in, pou lo ti kari poulé a lansièn ke ou la pran lo tan de préparé pou nou é pou tout sak i rogard, tout lé bann zaboné. Dayèr, mèrsi aou d'èt prézan osi pou la shèn Réunion 974 Musique, in, ou koné koman i tourn. Donk, lé jan osi i koné tonton Eric, é tonton Eric osi i fé osi nout gid lokal dan lémision Nout ti rando lokal, in, atansion, tonton Eric la. Li fé manzé, mé osi dan santié, ah, i galop bien osi, li. Donk la, tonton Eric, bin, mèrsi aou. Bin, mèrsi azot. É donk, bin, mi lès aou dir in ti mo pou la fin de lémision. Bin, ma fé mont azot lo kari poulé. Oui, voilà, nou voi su lé, dan marmit, lé fé, lé kouvèr la. Bin, mi mont azot lo kari poulé, lé tèrminé. É bientô nou sa pas a tab. É mi èspèr ke zot la bien aprésié lo ti lémision. É oubli pa, konm souvan mi di azot, lé zaboné, j'aime 974 Musique. É osi, moin té trè kontan d'èt avèk ou. É mi èspèr nou rankont in ot proshèn foi. Bin oui. A bientô si la shèn. Bin oui, tonton Eric, épi di banna osi, nout radio osi, i tourn 24 sur 24. Oui, 24 sur 24. 7 jour sur 7, la, i antann ali dayèr dèrièr. Oubli pa, na la radio osi a koté, si zot la anvi ékouté. Voilà, radio. Ansien, nouvo, tout sa, tout sa, dézir. Voilà. Bin, tonton Eric, bin, nou rotrouv alor. Bin, donk, atann, avan ou sava, mi mont aou lo marmit. Bin, lé bon.